pini KARBI ANGLONG TV9 News kilang aradono phansame kardom pipa jupani. Pini berta thanbang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang tonpen arjuponita. Nipa Inkora ECR ni Divisional Forest Officer Northern's Afforestation Division Hills Difuniar Billa terlang soget along Akimi Office Building Kang Pupon. Sons Divisional Forest Officer Northern's Afforestation Division Hills Difuniar Billa terlang soget along Akimi Office Building Kang Pupon Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Ing Pupon si Lapen MP Amar Singh Tiso MLA Bida Singling EM Lapen MAC DFO Lapen Kaprek Department Officer Atum Chitong Dun Pen Mesan Meet Pen Kang Pupon Lapen CEM Pen Pirangke Athino Kapachini Dun Aprangke Assam Type Building Lapen Nonabangke RCC Building Mesan Pen Kang Pupon Ke Meparpik Asayang Deng Lupusi Pachini Tangte Alang Lipen Kaninje Pon Alam Thele Arjupon Exinen Dipu Pen Realson Hanse Report KARBI ANGLONG TV9 News So even in the Akimia building, Apranga some type of building, on the Pima Akimia building, being officially inauguration for Lasi. Akaprega sang dengali, so in building inauguration sang densi, Pinya Banke. Next, a meeting with Mines and Mineral, KARBI Autonomous Council, a jurisdiction on once in Mines and Mineral, Mane, Hormudoma, Lasaputak, Swati Pendavang, Delhi Pendavang. La sotun ko benon isin isi da conference long is presentation pe check lo akapre sayang tengala da non ke parji facility district lo la si KARBI ANGLONG ke forest department ke asai hem bang ke do et lo nona asai hem ka cheklem kle tum do hola la si non bahania forest officer pen check lo ranger pen check lo action da and mom lo sita lang to man ka pachiklem nang ya sang deng ko dulan si lai puthak amin teaching wise exercise kapichun je fansi klem pon bo la so hek estimate la pangum pet pen ke aprang 60 lakhs hai la si review meeting review revise estimate kuri lo la pen ke antong kili thune la bang ne tar thutela aprang 60 lakhs la so bang pen ko da furniture pen chenglok la pen ke da kapre ko conference room lai pen ni biten penchenglok for ceiling penchenglok lai ke ki at pondo la sila so revise estimate bang pandong ke done la bang ka Daithor Government Model College along non-teaching staff post for grade third grade administration kiklang apot stame ST koita stame STH tuma phan amen avedet ajok Daithor lokera tumpen ningkang samsi chipaklang ponrinti Nipa Inkora isi project lo suri hini ra Inkora play nila kha Inkora trok duwar bagre MSC constituency under Daithor Government Model College along non-teaching staff for grade third grade administration post kiklang apod STH koita stame STH tuma phan amen kawedet ajok Daithor lokera tumpen ningkang samsi chipaklang ponrinti KARBI ANGLONG 1952 ningkan pen pining an ke 72 years an pleng tanglo KARBI ANGLONG Thomas Cancer ke AC kachari pon lapen KARBI ANGLONG ke STH pusi hokpon lapen pinang an department along ke 4 grade third grade service ke STH tumsi long lap nang jia podlutsta menon ke department tinta 4 grade third grade a service an ke kichi ke bia so tumsi long lap stamila ke KARBI ANGLONG an wan apotsi KARBI tumsi long bek nang jia rondo thikla son tak thaksi Ladakh Daithor Government Model College long ke the non teaching staff third grade fourth grade administration post ke klang apots STH atum amena matsi avedet lake URPR OBC STP atumsi M kiklang kido Lasibokajan LAC Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Namor Momin Higher Authority KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen MAC Amparta Education EM Richard Togbi KARBI ANGLONG Social Organization Case A Atumpen Chenglok Labang So Daithor Government Model College along third grade 4 grade administration post kiklang apot STH amena vedet apot initiative
nang enrun rinti thapusi daithor lokera tumpen chuning ripon rinti la silabang so pot ke cancer vek nang ji pusi daithor lokera tumpen pachini thu news report KARBI ANGLONG TV9 news hello kidam tanga poradak daithor government model college along rengavar side anghoi ka paklang third grade lapen fourth grade laso long lintum ningang hamse puthak si pini lamthi je paklang ponji laso puthak kidam tanga pors tamen nilitum chisong pon lo je third grade lapen fourth grade daithor government model college along STH aphan kota avida pot lake chokche lapen reschedule nai punilitum council authority atum han ka chuning ri padu ponlu nilitum ka chuning ri padu det pen afi sitame thangnar sitame council atum ahin pen initiative ken pon mate RD nang NP avida la sonsi thek pon lo la si puthot pini phong thom phong sitame nilitum laso puthak si lamthi che paklang pon lo la si ahok pela lamthi la hello ladak third grade lapen fourth grade along okay hala ST plane aphanta reservation do lapen OBC aphanta reservation do tangte kupie pot si STH aphan ke la reservation kota paweda lo athe non amar ladak KARBI akhai mate STH abang ke inuit si ladak teaching staff long theklong ladak non amar lo thanun bom lapen non teaching staff long bang ke STH pu bang ke inut ta belang tangte kupie pot si la STH kota bang pawi pondel lo la sinili tu bang ke ningipung chipaklang lo prabjin pe la bang reschedule nai kali lipute la 6 schedule arlo si la so college ta dolo apot si la STH kota bang ke bivek nai la helon litum ladak ese local hin pen kado ka ve litum la kethe gi ding la pen hamphang song do an pen ladak local hin pen lam thik chapaklang la hello la pen la so long KARBI ANGLONG autonomous council authority tum stame RD na NP ni bisi chuniri paklang polo an parta la dalitum bokajan along ilitum ching hon MLA lo ake hai Dr. Noel Momin Assam Legislative Assembly Deputy Speaker alang stame la so puthak RD en pon pu busi ni litum ning je the pon lo athe non amar ladak teaching staff long stame STH abang ke inuet lang non teaching long bang ke STH inutawe ande ko pipot si la fourth grade la pen third grade along le STH kota pa vedel lo la so puthak abang ke chok che la pen nitum ningduk lo la pen jongsi la so puthak higher authority da RD and able ten litum bang ke la so interview bang ke nitum local hen pen boycott dun vegji pu bang si lam thi je baklang pon lo la sinli tu hen pen lan si KARBI ANGLONG sankurarat la pen council authority do mata chuningri la pen nitum lam thi je bak ningduk lam thi je baklang pon lo kardom Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi